Jóns bíðeg allar hilgar kindir, berjók minni máhú heimdallar. Vindu að teg valfadr, vel fyrr tilja fór en spjál fyrra, þá er fremst of mann. Eg mann jadna arru borna, þar er forðum mig fynda hondu. Nýu mann ek heima, nýu íuíður, mjánt við merran fyrr múld neðan. Ar var alda það er ekki var, var sandr ne sær ne svalr unnir. Jörð fannsk áa ne umbímin, gampur ginnung en grás hvergi. Adr búrstjúnir bjóðum of umtu, þér er mýðgarð merran skumpu. Solskein sunnan na salar steina, þá er grún gróin grúnum lági. Solvarp sunnan sinni mana, endi enni hugri himin jadur. Solfanni vísi hvar hún sali andi. Manni þannig vísi hvað hann meikins andi. Stjarnur þannig vísu hvar þær staði andu. Það gengur reikinn ól á rokstúl, ginnheil og góð og það gandusk, nót og nýðjum nafn of gafu, morgin hitu og miðjan dag, undurn og aftan, árum að delja. Hintusk æsira íðu veli, þér er harg og húf ha tímbrúðu. Afla lagðu, áð smíðuðu, danger skúpu og túl gerðu. Devluðu í túni, detir varu, var þeim vetergis vandur gulli. Og strjar kvamu þursa mjújar, ammatkar mjög úr játunleimu. Það gengur ekinn ól á rokstúl, ginn heil og góð, og það gandusk hverri skyldi dverga dróndir skemja úr prímis blóði og úr blæns legjum. Þar var móðsóknir mætstróf orðin dverga allra en durin annar. Þeir mannlíkun marg of gerðu dvergar jörðu sem durin sagði. Njúi nýði, norðri, suðri, Austri, vestri, alþjófr, dvalin, narug næin, nýbingr, dæin, bíur, báur, bombur, núri, annug annar, úin, mjóðvinnir. Vigru, gandálfr, vindálfr, þurrin, þrarug, þræin, þigr, lindr og vindr, njúrug, njúradr, nú hef ég dverga, reikinn og ræðsvíðr, rind og talða. Fíli, kíli, fundin, nali, hefti, vili, hannar, svíur, bílingr, brúni, bildr og búri, frar, hornbori, frækr og lóni, árvangr, jari, eikinn skjaldi. Malar dverga í dvalins líði, ljóna kindum til lofra stelja, þeir er sundu frá salar steini, árvanga sján til jaru vala. Þar var drafnir og dolgdrasir, har, hauksbori, hlevangr, glóin, dóri, óri, dúfr, andvari, skirvir, virvir, skavidr, ái. Alvr og yngvi, eikinn skjaldi, fjallr og frosti, finnr og ginnar. Það mun að umbi meðan old lífir, lang nýði tal, lofars hafand. Und strýr kvamu úr því líði, aflegir og astgir æsirat húsi. Fundu að landi lít meghandi, ask og emblu orlag lása. On þáni andu, úð þáni hofdu, lani landi ne lindu góða. On gaf úðin, úð gaf húnir, lang gaf lúður og lindu góða. Anskvetek standa, hinter yndrasil, har badmra, ásinn hvinda ári. Þann koma dagvar, þær sé dalla falla, stendur a yfir grún urðar brunni. Þann koma mjújar, margs vítandi, þrjar og þeim sa er und þúli stendur. Urð heitu ena, aðra verðandi, skáru að skýði. Skuldin að þrýðju, þær lag lagðu, þær líf guru, alda barnum, orlag segja.
Thadman hun fulqui ek fyrsti hemi, ergulwehu geirum stundu, oki holhars hana brindu, thrisvar brindu, thrisvar borna, oft osjaldan, då hon en livir. Edi hana hidu hvars til huset kom, walu velspa, witi hon ganda, sed hon hvars hon kunni, sed hon huk lehin, äur hon angan ilrar brudar. Da gengur ekin all á rogstól, ginn hell og gúð og umdan gandusk, hvart skyldu æsir afraf gjalda, eða skyldi gúðin all gildi eha. Flegði úðin og í fúlg og skáld, það var einn fúlg við fyrst í heimi. Brútin var borð einra burgar assa, gnandu hannar víkspa vallus borna. Það gengur ekki all á rogstól, ginn heil og gúð og umdan gandusk, hverjir hefði luft all, lau í blandin eða and játuns úðs mjög gefna. Þór eindar hva þrungin múði, hans í aldun sínr, hans língt og fregna, að gengusk eðar, urð og særi, mal all meginlík að meðal fúru. Vind hon heimdallar, hljóð og fulgin, und heið vanum helgum bafmi, að ser hon ásask árgum fursi af veði valfadrs, vindu þeir ein eða hvand. Einsat hon undi, darinn alni kom, júgjungr asa og í áhú leind. Hvers fregnið ming, hví frestið minn, and veindek úðin, hvar þú áhá fald, í innum mæra mímis brunni. Dregur mjóð mímir morgun hverjan af veði valvadrs. Vintuð ein eða hvand. Valði henni hervadr ringa og menn. Þengsbjál spagli og spaganda. Sá hún vind of verað hverja. Sá hún valgjurjur vind of komnar. Gar var að ríða til góð þjóðar. Skuld held skildi, en skagul annur, gunr, hildr, gondul og ger skagul. Nú eru taldar nonnur herjans, gar var að ríða grund valgjurjur. Engsa baldri, blúðgum tíur, úðins barni, orlag fulgin, stúð of vaksin, valum herri, mjörg mjög fagr, mistil dein. Varð af þeim meði mær syndisk, armflag hætlig, hodrin am skjúnda. Baldris bróðir var úr búrinn snemma, sannam úðins sunr innatru veiga. Þó hann á hendrinni hofuð kemði, aðra bal og bar Baldris anskúnda. En fring og greindi veinsálum, vá valhallar. Vintu þér inn eða hvan. Það gná vali víkban snú, heldur á aru harðgar hoft úr þormum. Hann sá hún líkja und hverra lundi, lækjarns líki lóka aðeikjan. Þar sýndur síkjun þýkji of sínum, veru vel gljúið, vintu þér inn eða hvand. Aðfylr ástand eindrudal, sáksum og sverðum, slíðri heitir sú. Stóð fyrr norðan að nýða valum, sálr úr gulli sindra attar, en annar stóð að ógulni, björ sálr játuns eins að brýmir hendir. Sál sá hún standa súlu fjari, nástrandu að norðra horfa dýr, falla endrudrópar innum ljóra, sær undin sálr orma hljúgjum. Sá hún þar vaða þunga stráma, menn mennsvar og morðvarga, og þannir annars glebra eura runu. Þar sáh nýðagr næ framgegna, sleint vargru vera. Vintu þér inn eða hvand. Ástru satin alla í jarnvíði og finni þar finnris kindir. Veðra af þeim allum enna nokkur, dungla stjúkar í trollshami. Fjulisk fjarvi fegra manna,
Rydrup Ragnas Jan, Raudum Drura. Svart verda sulskin sumir eftir, vedra all valind. Vitu der in ed huand. Santara hauchi ux lu harbu, gyuchiar hirdir, gladre egdir. Gulluf honum i galguidi, fagra raudra hanni, sarfjallar endir. Gulluf asum gullin gambi, sauikra holva ad herja fadrs. En annar gælder fyrjar nedan, stundraudr hanni at salum heljar. Gør nu garmrem jang fyrd nipa heli, festrum ut slidna en frek i vrenna. Fjallt vet ek fryda, framse ek längra, ragna rang, ram sigt iwa. Brydr munu berjask og et banum verdask, munu systrungar sivjum spilla. Har der i hemi, hurdomr mikil. Skengald, skalmald, skilder ur klovnir, windald, wargald, adr werald stympisk, mun engi madr aldrum thyrma. Leka mim synir, emjatudr kyndisk, at inu galla gjallar horni. Han blas hemdalr, hornera lopti, mäler odin vid mims havud. Skelvre yngdrastilns askre standandi, Ymrit alna tre, en jantun låsnar. Trädask allra helvejum, adr sundr tan, sivjuv gljubir. Skanter mit asum, skanter mit alvum. Gnyr allra jantun hemr. Äsir roa thingi, stynja dvergar, fyr stindur. Wegenbergs visir. Vindu der in, edda skant. Gör nu garmar mjang, fyr gnipa heli. Feistrum und slidna en frek i vrenna. Fjall vet ek fryda, framse ek längra, ragna rang, ram sigt iwa. Flumre ekra austan, evisk lind fyrir, snusk jarmungandr i jatun modi. Ormre knyr unnir, en ari hlakkar, slindrena i nidvalr, naglafar låsnar. Kjol fer austan, komma mun musbels uv lag lyder, en loki styrir. Far fivlmeger med freka allir, femer brodir bjulest si far. Surtr fer sunnan med suiga laui, skinn av svärdi sol valdiva. Kryot bjarke gnatta, en givr av ratta, trodda hallir helveg en himin glovnar. Va kembr linnar harmra annar fram, odin fer vid ulv veha, en bani belja bjardra at surti, thamun frinjar falla angan. Gør nu garmra mjang fyr gnipa eli, feistrum un slidna en frek i vrenna, fjallv vet ek fryda, frams ek längra, ragna rang ram sigt iwa. Va kembr en mikli magra sigfadr, Vidar, vega at valdyri. Lätr han meg i skedrums mundum standa. Hjärt till hjärta, ta är hemnet fader. Va kemre in mär i magra hlodjunjar. Gängre odin sundr vid orm vega. Trebrav modi midgards vegor. Munu haller allir hemsdad rydja. Gängre fed nju vargjunjar bur. Nembra franadri nids åkvidnum. Solen ter storna, sigre fuld i mar. Skjerv av himni hedar stjarnor. Gesar emi og aldrenari. Lekra har hindi ut himins jalvan. Gjør nu garmar mjang fyr gnipa heli. Vestru mot slidna en frek i vrenna. Fjallt vet ek fryda fram seg längra. Ragna rang ram sigt iwa. Ser hon upp gom adru sinni. Jardur ägi idje gryna. Falla forsar, flygr arn yvir. Sa era fjalli, fiska vedir. Finnask äsira idje veli. Och om muldinur, mant kan döma. Och minnask där av mekindoma. Och att imbultius fornar runir. Där munu eftir undresam ligar. Gulnar tavlor i grassi finnask. Thersi ardagan antar av du.
Mun usan ankrar wangsa, bals mun als banna, baldre mun goma. Bulter hadrog baldre, slot sigdoftir, we waldiwa. We to der in edahuant. Vakna hynir klaud vid kjosa, og burer bjugja, brydre dvegja, windhem vidan. We to der in edahuant. Sal ser hun standa solo fegra, gulli faktan agin lei. Thar skulu dyngvar drutter bygja, og aldre daga indis njunta. Tha kemring ringi at rigin domi, avlugre uvan, sar allu rædr. Thar kemring dimmi, drikki flygandi, nadr fran, nedan fra nida fjallum. Ber ser i fjadrum, flygre val yvir. Ni dagr nai, nu mun hon sykvask.